So next kita ada di-substituted benzene. Maksudnya apa? Benzene yang ada 2 substituents. Okay, so under this di-substituted benzene guys, kita boleh tengok dalam beberapa case lah. Yang pertama, kita ada benzene with 2 substituents and the 2 substituents adalah same substituents, substituent yang sama. Okay, for example, okay guys, kalau kita tengok kat sini, okay, ingat untuk case di mana the 2 substituents are similar ataupun same substituents, ini yang menarik guys. You tak jumpa benda ni dekat compound lain. Ini hanya untuk case di-substituted benzene saja guys. Di mana in this case kita akan tentukan the relative position of the 2 substituents by using prefixes ortho, meta, para. Okay, ortho, meta, para, ataupun kita boleh ringkaskan ataupun it can be abbreviated by just using O untuk ortho, M hyphen untuk meta, P hyphen untuk para. Okay. Dan kalau kita tak nak guna sistem ortho meta para ni juga, kita actually masih bagi boleh guna yang kaedah yang you belajar sebelum ni lah, kita masih juga boleh guna numbers. Okay, contohnya kita tengok dekat structure kat bawah ni. Right, so kita ada, okay, dia macam ni tau. Okay, katakanlah inilah carbon number 1. Sekarang saya nak ajar you all macam mana, apa itu ortho, apa itu meta, apa itu para. Dia macam ni guys. Katakanlah the first substituent pada carbon number 1. And let's say the second substituent pada carbon number 2. Jadi position pada 1, 2 ni guys, 1, 2, 1 itu, 1, 2, itu kita sebut sebagai ortho position. Ortho. Okay, kalau 1, 2, ortho. Okay, apa pula meta? Meta adalah 1, 3. Position dia 1, 3. Itu adalah kita sebut sebagai meta position. Okay, meta position. And then kalau kita ada para adalah 1, 4. Okay, 1, 4 ni merujuk kepada para position guys. Para, 1, 4. Saya ulang balik Kalau ortho, dia adalah 1, 2, ortho. Okay, 1, 3 adalah meta. 1, 4 adalah para position. Okay, jadi ortho, meta, para. Dia macam ni guys. Kalau you all nak takut you keliru, sistem ortho meta para ni dia macam jam analog tau. Kan kalau kita tengok pada kita punya jam kan, siapa yang pakai analog watch tu dia boleh tengok lah. Kan kita ada 12, sini 9 kan. Okay, dia ortho ni guys. Ortho kedudukan ni pukul 2. Ini position ortho. Nampak tak? Jarum jam 12, 2. Ini position ortho. Kalau position meta adalah 4 o'clock. Okay, 4 o'clock ataupun 8 o'clock. 4 o'clock ataupun 8 o'clock. Itu adalah position meta. Sama juga dengan tadilah ortho sama ada pukul 2, okay, 2 o'clock ataupun 10 o'clock. Itu adalah position ortho. Sebagai sukan dengan kita tak semestinya kena move clockwise. Sebab ada some cases kita kena move anti-clockwise kan. Jadi kalau you move anti-clockwise pun samalah. Maksudnya kalau ortho dia akan jadi macam ni guys. Ini position ortho. Ini position meta. Okay, dan kalau para, position para, 1, 4. Kita lihat kalau kita tengok pada sistem jam analog tadi, kalau position para adalah 6 o'clock. Jadi kalau lupa, you boleh tengok you punya jam lah. Tapi dengan syarat you pakai jam analog lah. Tapi sekarang tak ada masalah kan. Banyak smartwatch kan. Smartwatch pun walaupun di digital, you boleh set dia sebagai dia punya interface tu sebagai analog punya clock kan. Tapi kalau lupa, you boleh buat macam ni lah. Okay, yang dikatakan ortho, meta, para. Now let's look at some examples guys. Okay, so now let's look at this compound. Okay guys, so ini yang dikatakan sebagai di-substituted benzene yang ada 2 same substituents. Dia ada 2 substituents yang sama guys. Okay, so what are the substituents? Kita ada bromo dengan bromo. Okay, kalau kita ikut sistem yang you belajar sebelum ini, how to name this? Okay, jadi katalah this is carbon number 1, ini carbon number 2 kan. Jadi kita akan namakan dia 1, 2, di-bromo, benzene. Yes, we can name this compound like this. Boleh, betul juga, tak ada masalah. Ini pun betul. Cuma saya galakkan untuk this topik ni,
cuba you belajar guna sistem ortho meta para ni guys. Sebab apa saya kata you belajar gunakan, guys, kalau you nak tahu ortho meta para ni you hanya guna dekat sini saja guys, kan, to each other, 1 2 kan, 1 2 2 o'clock tadi kan, 1 2 position ortho. Jadi okay, so katakanlah kalau kita tak nak gunakan 1,2 dibromobenzene guys, okay, kita juga boleh namakan dia sebagai ortho dibromobenzene. Okay, ortho dibromobenzene. See? Sebab position ortho. Kita tengok pula the next example. Okay, so ini apa? Masih lagi dibromo juga. So kalau ikut sistem numbering 1 2 3 kan, 1 3 dibromobenzene, or kalau kita nak guna 1 3, it can also be written as meta dibromobenzene guys. Okay, meta dibromobenzene. And then untuk the last, okay, example here, kita ada same, sama juga, still we have two same substituents here. Kita ada 2 bromo atoms bonded to a benzene ring, tetapi pada position satu pada carbon number 1, satu lagi pada carbon number 4. So what do we have here? Kita ada 1,4 dibromobenzene, ataupun it can also be written as para dibromobenzene. Okay, para dibromobenzene. Okay, nampak tak? Dia tak susah pun sebenarnya guys. Kalau untuk benzene ni dia, okay, dia bukan satu sistem yang complicated lah untuk nak menamakan dia. Actually it's quite easy lah berbanding dengan you belajar untuk alkin dan juga alkin sebelum ni kan. Alright, kita teruskan Okay, here kita ada 2 nitro yang sama kan. Ini adalah apa? Okay, 1,2 dinitrobenzene, ataupun can also be written as ortho dinitrobenzene. Okay, ini pula contoh ini kita ada 1,4 dinitrobenzene or para dinitrobenzene, dan ini pula pada position meta kan, 1,3 kan position meta. So sama instead of kita guna 1,3 dinitrobenzene, it can also be written as meta dinitrobenzene guys. Alright, okay. Ini untuk case yang dua substituents, tetapi both of the substituents are the same substituents. Okay, kita tengok pula, what if kalau the substituents are different? Maksudnya ada dua, still ada 2 substituents, tetapi dua-dua tu adalah berbeza, substituent yang berbeza. Okay, in this case class, when there are 2 different substituents are present, okay, apa kita akan buat? You all kena choose one of the substituent that give new parent name, ataupun senang cerita yang memberikan common name. Dan kita akan nomborkan carbon yang bonded to this substituent as carbon number 1. Okay, senang cerita macam ni lah. Bila kita ada 2 substituents guys yang berbeza, okay, kita kena pilih siapa akan jadi parent. Biasanya parent apa tau? Parent ni dia adalah yang tidak ada bunyi benzin dalam dia punya nama. Contoh macam apa? Macam toluene, kan, mana ada bunyi benzin kan? Toluene, phenol, aniline, yang saya dah tunjukkan awal-awal tadi. Biasanya kalau itu kita akan assign dia sebagai parent. Okay, tak apa, kita tengok contoh Okay guys, cuba kita tengok this example. Okay, so sekarang ni kita ada 2 substituents bonded to this benzene ring kan? Kita ada carboxyl dan juga nitro. Okay, sekarang ni the problem is what is the parent name for this compound? Okay guys, kita cuba analyze satu persatu. Kalau kita ambil nitro ini, okay, kita assign ini sebagai carbon number 1, ataupun kita katakan nitro ini akan jadi dia punya parent guys. Katalah ini sebagai dia punya parent kan. So kalau ini sebagai dia punya parent, apa nama parent name ni guys? Dia punya nama akan jadi nitro benzene kan? Nitro benzene, sebab nitro benzene ni dia tak ada nama lain, dia tak ada common name. Memang itulah nama dia, nitro benzene. Tetapi kalau kita ambil ini sebagai parent guys, dia akan bunyi apa tadi? Benzoic acid. Nampak tak? Benzoic acid. Ada tak bunyi benzene dekat situ? Tak ada. Dan lagi satu, benzoic acid ni is the common name. Jadi IUPAC dah tetapkan dalam kes yang macam ni, parent adalah the one with the common name.
Yang mana dia memberikan nama common name tu. Jadi that's why in this case, the parent bukan nitrobenzene, instead the parent should be benzoic acid. Jadi bila parent adalah benzoic acid, maksudnya carbon which is bonded to the carboxyl group here, so this is assigned as carbon number 1. Okay, dan nitro ini adalah carbon number 2. Okay, carbon number 2. So kita akan ada apa kat sini? Kita akan ada namanya adalah 2-nitrobenzoic acid. Okay guys, dan kalau kita tengok kat sini, carboxyl dengan nitro ni pada position apa? Ingat lagi tak? Pada position apa? Pada position ortho kan? Pada position ortho to each other. Jadi, instead of kita guna 2-nitrobenzoic acid, kita juga boleh tuliskan dia sebagai ortho-nitrobenzoic acid. Saya ulang balik Ingat, ini orthometapara ni untuk 2 substituents saja guys. Tapi dalam kes ni bolehlah guna sebab still masih lagi ada 2 substituents. Cuma dalam kes ni berbeza substituents saja. Tetapi still the total number of substituents are 2. That's why kita masih lagi boleh guna sistem orthometapara. Okay, kita tengok pula the next example. Okay guys. Ini pun sama macam tadi, cuma beza dia apa? Position of nitro tu saja kan. Tadi pada position ortho, sekarang kita ada nitro pada position meta kan. Ini namanya adalah 3-nitrobenzoic acid ataupun kita boleh namakan sebagai meta-nitrobenzoic acid. Okay, yang ni pula saya rasa dah boleh tahulah, dah boleh agak apa dia punya nama kan. Ini adalah 1, 2, 3, 4. Jadi nitro pada position carbon number 4. So kita akan ada 4-nitrobenzoic acid ataupun kita boleh tuliskan sebagai para-nitrobenzoic acid. Okay, alright. Seterusnya, katakanlah macam mana nak cakap okay, macam ni. Tadi kita ada 2 substituents. Satu substituent tu dia akan memberikan common name, satu lagi tak kan, satu lagi ada bunyi benzin kan. So kita akan bagi priority pada substituent yang memberikan common name. Okay guys, but ada juga case di mana kadang-kadang ada 2 substituents tetapi kedua-dua substituents tu tidak memberikan common name. Inilah case yang seterusnya kita nak bincang ni. In this case class, what should we do? Kita akan give the lowest possible number to the substituents and then still kita kena apply alphabetical order tu. Kita kena ikut susunan abjad lah. Kita tengok contoh like tengok yang pertama. Yang pertama, the first compound. So kita ada benzene bonded to 2 different substituents. Kita ada apa ni? So this is chloro. Guys. So ini kita ada ethyl. Kita tengok contoh ini, kalau kita tengok, kalau kita ambil chloro, kita ambil chloro ni, kita jadikan ini sebagai parent, kita akan dapat apa? Kita akan dapat chlorobenzene. Okay, kalau kita ambil yang atas, ethyl benzene. Nampak tak? Chlorobenzene, ethyl benzene. Maksudnya apa? No matter which substituent kita choose sebagai parent, kedua-dua akan memberikan nama benzene juga. Maksudnya tidak ada common name. Jangan keliru yang toluene tu kalau dia bonded dengan methyl, itu methyl benzene. Yes, methyl benzene dia punya common name is toluene. Ini bukan methyl benzene guys, ini ethyl benzene. Jadi chlorobenzene, ethyl benzene. Jadi in this case kita tak boleh guna common name tu. Okay, so jadi kita akan buat apa? Maksudnya parent dia adalah benzene. Kali ni parent dia adalah benzene. Okay, cuma the question here is which of these 2 substituents kita kena bagi priority sebagai carbon number 1, bonded to carbon number 1. Itu yang saya kata tadi, kita kena ikut alphabetical order guys. Sebab kalau you guys tengok kat sini, kita ada chloro dengan ethyl kan. So kita tahu chloro starts with C. Kan, ethyl starts with E. So between C dengan E, of course C comes first. A, B, C, D, E kan. C dulu baru E. Jadi that's why ini kita assign carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. Okay, jadi kita ada 1 chloro, 1 chloro,
4-ethyl benzene. Nampak tak 1-chloro 4-ethyl benzene. Ataupun kalau you guys tengok kat sini, both of this chloro dengan ethyl berada pada position para kan? Position para. So instead of we are using numbers, okay, kita juga boleh terus guna ortho meta para punya sistem tadi. So simply kita just tulis para chloroethyl benzene. Nampak guys? Dalam case bila kita guna para, kita tak perlu lagi nak letak numbers. Sebab kita dah understood. Kalau position para maksudnya 1, 4. Jadi tak perlu lagi nak buat para 1-chloro 4-ethyl benzene, no need. Okay, sebab para tu dah menjelaskan pada kita apakah kedudukan both of the substituents. Cuma saya nak ingatkan kat sini, kalau you gunakan sistem auto meta para ni pun sama. Kita still apply alphabetical order tadi. Nampak? Kita akan tulis chloro dulu, baru kita tulis ethyl. Bukan para ethyl chloro benzene, salah. It should be para chloro ethyl benzene guys. Okay, so dalam exam nanti, katalah kalau keluarlah soalan yang tanya pasal naming of derivative benzene ni kan, you ada dua pilihan lah. Sama ada you nak guna sistem auto meta para pun boleh, you nak guna numbering system macam you buat sebelum ni pun boleh. Cuma saya galakkan lah, cubalah belajar gunakan this ortho meta para ni. Sebab saya cakap tadi kan, you tak ada tempat lain you nak guna tau, dekat sini sahaja. Benzene yang ada 2 substituent sahaja guys, yang you boleh guna this ortho meta para system. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Right. Okay guys, so kita ada apa kat sini? Kita ada nitro dengan chloro, di mana both of these substituents tidak ada pun yang akan memberi parent to common name kan? Nitrobenzene atau chlorobenzene, nampak tak? Jadi maksudnya dua-dua tidak akan memberikan common name, jadi kita kena assign siapa yang kita akan letakkan daripada carbon number 1. So chloro starts with C kan? Nitro starts with N. Jadi chloro dululah kan? Chloro dulu. Jadi chloro akan kita assign pada carbon number 1. Okay. Carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. So that's why namanya adalah 1-chloro 4-nitrobenzene, ataupun kita boleh namakan sebagai para-chloro-nitrobenzene. Okay, para-chloro-nitrobenzene. Okay. And then seterusnya yang ketiga. Okay, so ini pula kita ada 2 substituents yang berbeza, tetapi dua-dua adalah halogen lah. Satu bromo, satu chloro. Okay, dan kalau tengok dekat sini, both of this bromo dengan chloro berada pada position meta kan? Pada position meta. Cuma sekarang ni siapa yang kita akan bagi priority sebagai yang akan mendapat privilege untuk carbon number 1 tu? Siapa? Bromo lah, sebab bromo starts with B kan? Bromo pula. Bukan bromo. Okay, bromo start dengan B kan? Bromo, chloro kan? Bromo, chloro. Okay, jadi in this case, bromo ini kita assign dia pada carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. Jadi 1, 3 kan? Jadi 1, 3 apa? 1, 3. So 1, 3 tadi adalah position meta kan? Jadi in this case, kita boleh namakan dia menggunakan numbers like this. 1 bromo, 3 chlorobenzene. Or it can also be written as ataupun be named as meta bromo chlorobenzene.